Bonjorn a toti, Dim'Aquí, aquesta setmana se parlarà un pauc de pichon trin, mai subretot de jardin e d'aubres en natura. Per parlar deis aubres, siáu vengut a Sant Didier, dins la Vauclusa, dins lo jardin tren. Alòrs, de segur, aquí se pòu veire de pichon trin, per li pichonets, mai tanben per li grandets, e subretot d'anar a la descubèrta d'un jardin travalhat, un jardin de la man de l'òme. Alòrs, nautres descubrirem de jardins naturaus. Anarem emé Elian Tourtet dau costat de Graveson per la lausange, loange vertadiera de l'auciprès, un simbèu de Provença. Magali Gazan nos menarà veire li castanhiers dins lo país de Brau. E per començar, direccion la nauta montanha, a Seilhac, dins lo Queyras, per anar veire una forèst remirabla. Alors, ici, sèm au lac Miroir, mais lo vrai nom s'apèla lo lac de Prats Sobirans, perque dins lo temps, ici, èra tot cultivat, venián quèrre lo fen desqu'aicí, e lo quartièr s'apèla los Prats Sobirans. Encuei anam descurbir quauquarren qu'avèm quasi jamai vist, que pas ben de monde conoisson. Anam anar au pè de la cresta de las Crestetas e entre las Crestetas e lo còl dau Pas dau Prèire. E anam veire una zòna de combat d'aubres que datan dau Quaternari, que son aquí despí X temps, es pas ieu que los ai plantats, vos o dise de suita, e d'aubres que fan entre 4 e 5 mètres de diamètre. La vegetacion vai omé la nautura. En Seilhac, les aubres màgers son les mèrzes, après venon les èuves. En subre de 2000 mètres, les aubres se fan rares. Aquò empacha pas que n'i ague de remirables, per sa nautor, per son atge e per sa resisténcia dins de condicions extrèmas. Aquò es un mèrze qu'a environ 500 ans. Perque, ve, aquí, per lo mesurar, me chal far quatre viatges lo torn, o ben los braces, coma aquò. Deu far au mens 4 mètres 50 de circonferença. Aquò es un dels pus bèus que i avèm dins la zòna de combat e dins aquel quartièr. Aquò es un aubre, pòt durar encara, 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 si pren pas fuòc per la fodra, pòt durar encara, encara mai d'un siècle. Aquel aquí es estat classat i a 6, 7 ans. N'i a d'autres dins lo Queyras que son estats pereu classats, mais tots aqueus qu'avèm dins aquel sector son estats quasi tots classats. Es un recensament e fai partit dau patrimòni, quò que ne'n disèm. Oi, la bèla escòrça, espessa, ben, ren que l'escòrça fai 15 centimètres d'espessor. Ah, tè, aquí, i a un parasite. Oui. Ai, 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 ai. Oh. Ai, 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 ai. Ici, una autra varietat, aquò es lo pin cembron, qu'apelam l'èuve. E aquel matin avèm vist de mèrzes, e aquí son rares los èuves. Mais aquí es un que a au mens dos siècles, dos siècles e demi. O aquí n'i a una bona vintena. Es un mèrze qu'es estat fodroiat per la fodra, perque ici la fodra tomba sovent. Es un mèrze que a au mens 400 ans, quatre siècles, perque podèm vojar aquí la socha, la socha fai au mens 1 mètre 60 de circonferença. Aquò es dejà un bèl aubre. Ici, sèm dins lo quartièr ente i a los pus bèus aubres dau país, sèm dins una zòna de combat. Es una zòna que se situa entre 2200 mètres e 2500 mètres. Es la cima de la forêt. Qu'es la cima de la forêt, e un endrech ente lo terren es paure, ente los aubres an de dificultats per viure. Aqueus qu'an survecut es qu'èran en bona santat. Ici, i aurè jamai de copa, ni d'afoatge, ni de copa de venta, per plusieurs rasons. Dejà perque, bon, ici, aqueus aubres fan partir dau patrimòni naturel, aquò es important, e pi lo còst de l'explotacion, perque aquí, per explotar, chal far una rota, e far una rota es impossible, impossible, revendrè tròp char, e pi avèm pas lo drech. Ò, aquí. E les jòi aquí, aquí. Un, aquí n'i a un autre, un gròs, tres, quatre, cinc, sièis, sèt, òpa, uèch, ò, ai, ai, que plaser d'èstre au mitan d'aquela forêt. Una forêt, un chef-d'œuvre coma forêt. Ò, vraiment, alora ici, enquí es lo paradís, eh? Ò, ai, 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 que plaser de plaser, que plaser. Es inimaginable, inimaginable. La castanha, longtemps fuguèt importanta per l'alimentacion de l'òme. La cultura dau castanhier espelís au sieisen sècolo avant Jèsus. Aquí, a Brau, dins lis Aups de Provença Nauta, d'escrichs fan mencion que l'aubre fuguèt plantat au setzen sècolo. Mai probable que son istòria sariá ben mai anciana, que li Romans an viscut aquí e se saup que n'èron pron afogats. E ici siam sus lo terraire de Gredanoat. Es Brau, mai lo terraire de Gredanoat, que lo terren ei favorable au castanhier. E per aquò qu'i a de castanhiers de pertot. Mai aicí es lo castanhier european, lo Castanea sativa. An estat entretenguts per lis òmes, an fach d'ensèrs per ameliorar la qualitat di castanhas. E aicí ai trobat dins lo diccionari d'Honnorat, qu'èra un doctor d'Alòs, 12 varietats de castanhas ren que per lo canton. La melhora es la rabona, l'autra es la barbièra, mai aquí pas mai, les gents se sovenon plus. Tots les vilatges dau canton, i a tots des armoiries amé les castanhas. Anoat, Fougeray, Mealha, Brau, i a una castanha, un castanhier, es lo terraire, es lo terraire de grès, e que coma aquò, eh. Èra lo vilatge qui aviá la plus gròssa recòlta de castanhas de tot lo canton. Bessai que les autres van pas èstre contents que dise aquò, mai e per aquò que lo vilatge, dins lo temps, disián Brau les castanhas. Ici, siam a Pèiralonja, e que l'arbre, les arbres ici an estat talhats a la restauracion. Après de malautiás màgers coma lo chancre qu'agarrís la rusca, o encara l'encre que deroís li rasigas, a Brau an començat la restauracion di castanharedas en 2002. An agut l'ajuda di conselhs regionaus e despartamentaus e mai di comunas dins aquela òbra. Meton en plaça de tractaments e puèi fan de talhas fòrtas o leugièras, e aqueleis aubres qu'an una fòrça formidabla reparton. I a una proporcion minima d'arbres que reparton pas, mai n'i a pas fòrça, eh. N'i a un o dos per 40 o 50 arbres, eh. Ici, sur Brau, i a 300 ectaras de castanhiers. E nautres n'avèm entre, donc, 300 ectaras fa 12 000 castanhiers, à peu près, eh. E nautres n'avèm traitat, n'avèm talhat, n'avèm traitat 600. 600, e avèm plantat 100 castanhiers. Mé de castanhiers novèus, ibrides, que son pas ben fachs per la tèrra d'aicí, per l'altitud, tot aquò. Mai li castanhas an pas lo meme gust que li nòstras. Li nòstras dau terralh son melhoras. An fòrça fach de mau lo chancre e l'encre. Mai dempuèi l'an 2000 en Euròpa e 2005 en França, arriba lo cinips, una pichona guèspa chinesa qu'amenaça la produccion de castanha. Amé li Còrses, lis Italians fuguèron di promiers a èstre pertocats. Praticamente tutte le gemme che si sono sviluppate quest'anno hanno dato queste galle. Quando le uova dentro le gemme, le uova del cinipide sono parecchie, addirittura si blocca proprio lo sviluppo del germoglio. E avatz lo cinips, qu'es una maladia importanta qu'es dificila a combatre. Mas i son i mezzi per combatre. Patrick Arrighi a travalhat 30 ans de temps a la Chambra d'Agricultura de Corsega. Fai de conferéncias sus li recèrcas e lo biais de tractar li malautiás. De cotria amé l'INRA a mes en plaça un metòde de lucha biologica contra lo cinips per lo biais de son predator, lo Torymus sinensis. Il y a des périodes bien particulières et la fenêtre de tir pour, disons, pour mettre en place le Torymus est très courte. Ça va être à peu près sur une semaine, 8 jours, hein, pas plus, et encore. I traitaments dau chancre costan una mica car, un afar que si pòu, digerem, un productor e si pòu pagar lo produch. Au nivèl dau cinips, es più dificile, perque lo cinips, chau a comprar çò que li chiaman un Torymus, e lo Torymus, lo prètz pòu andar, digerem, per 150 Torymus, a 300, 300, 300 euros, pauc près. Donc, chau, digerem, a èsser numerosi per far calar i prètzi. Li castanhiers es un arbre fruchier, e donc fau les bondar, fau ben les entretenir, fau les fumar, fau les arrosar, fau enlevar les tetaires. Mai de tèrras son arranjadas, mai les castanhiers se pòrtan, parce que les maladias se propajan d'un castanhier a l'autre. Entretenir lis aubres per lis aparar di malautiás es la posicion di proprietaris abituats a l'encre e au chancre, que son de malautiás de castanhiers abandonats. Fàcia lo cinips, auràn de cambiar son biais de faire. N'as mai vist aquí, qu'ei bèu. Qu'ei bèu, ben, lis ai vist, eh? Ai derrabat la lèia que tirava de lòng. Aqueli començan d'èstre vielhs quand même, eh? Ah oui, li pus vielhs, li pus vielhs de l'encontrada que son estats plantats dins lis annadas 1950, au temps de Napoleon III. E son tan vielhs qu'aqueli? Non, aqueli son encara pus vielhs. Aquò, li promiers ciprès que se son plantats a Graveson avant la Revolucion. E li pus gròs e li pus vielhs de Graveson. Ben, i a de temps qu'es en Provença, mas li gròssi plantacions, li lèias de ciprès per li faire le barri, i recòrda, ben, son l'epòca contemporanèa, i pas tan vielh qu'aquò. Dins lo temps, i a pas tròp de ciprès, just per la decoracion di tombas, di cementèris, l'arbre funéraire. Se talhavan, se son totjorn talhats, i a de chormas que talhavan li ciprès. Oh, se fai totjorn, mas lo ciprès cren lo talh. Alors, i a agut de teorias que disián que lo ciprès, d'abòrd, seriá originari de Mesopotamia, entre lo Tigre e l'Eufrata, e que èra lo ròde de naissença, lo brèç dis Etruscs, e quand lis Etruscs son arribats, donc, a Roma, an carrejat emb eli lo ciprès. E après, es l'Empèri Roman que, s'espandissent un pauc pertot, a carrejat, eu, lo ciprès dins tot lo relarg mediterran. En principi, es un arbre que ven fòrça vielh, e dret, tot dret, se desvolopa, a fòrça qualitat, lo bòsc es bon, lo bòsc de ciprès es imputrescible, coma se ditz. La tradicion voudriá que se plantèsson tres ciprès davant l'ostau, belèu per referéncia a la Trinitat, belèu coma simbèu d'ospitalitat. Representa lo manjar, lo beure e lo dormir. E fai que de còps se son plantats coma aquò. Mai i a quand même tanben l'idèa de plantar un ciprès que podriá tanben servir, s'un còp i a besonh de chanjar dins l'ostau, una vièlha pòst qu'auriá poscut servir per li generacions seguentas. Sus l'aspècte simbolic, l'aspècte generau, qu'èra l'aspècte, bon, de l'aubre en generau, qu'es, bon, qu'a li pès dins la tèrra, e donc que vai posar li fòrças telluricas, e pièi i a lo ciprès que monta drech, que vai vèrs lo cèu, e que d'aqueu costat vai cercar li fòrças celèstas. Es verai que sa forma i ajuda, e qu'aquel aubre que se tròba dins li cementèri sembla faire lo liam entre la tèrra e lo cèu, e lo simbèu de l'eternitat, totjorn verd, e es verai qu'aquel simbèu a marcat lis artistas. Pièi, un pauc davant, i a li tièlas de ciprès, mai lo pefòrt mistrau jamai, jamai li trauca. Pièi, i a sus li bancaus li muralhas de gres, li balanhas fornidas e li ribas de bauca e li ribièras e li valets, e sis aigas trenant entre eli son fielet. Crompatz vitament de plantons de ciprès de 3 ans, e a pauc près. Planta-lei emé sa mota en drecha linha de dos pans en dos pans, de per aut e tot de lòng de vòsti tèrras. L'idèia d'aquela exposicion es venguda d'en promier dau trabalh que fasèm cotria emé lo Musèu Chabaud. Lo lum s'es fach sus un libre que lo pintre Laulhé aviá illustrat en 1928, emé l'ajuda de Gabriel Boissy, e fai que, dau còp, a partir d'aqueu libre, avèm trabalhat sus lo ciprès. De segur, la debuta se deviá de començar per la simbolica e desempièi l'Antiquitat. D'abòrd que se vei que teniá la mema plaça e qu'a carrejat aqueu simbèu tot de lòng dis ans. Aquí siam au promier dins la sala monte lo ciprès se presenta solet. Es verai que en bas se vesiá en grop. Aquí ten sa promiera plaça solet e se vei que siegue Chabaud, siegue Léo Laulhé, l'an presentat d'aqueu biais. Lo ciprès es present un pauc pertot, vers toti lis autors provençaus, mai de fes qu'i a, i a just un mot en passant, d'abòrd que, bon, ben, fai partida dau païsatge. Après, la simbolica, belèu un pauc particulièra, me sembla, dis autors provençaus, es la simbolica, subretot, dau ciprès en conversacion. I a mai que d'un tèxte monte lo ciprès es en trin de parlar, parla emé lis autres, etcetèra. I a una espècia d'antropomorfisme, coma dison, monte lo ciprès es vist coma un òme, encara un còp rapòrt a sa forma, e i a aquela idèa de conversacion. Après, i a tota la simbolica dau ciprès aubre de mòrt, d'abòrd qu'es lo ciprès di cementèri, etcetèra, e aubre de vida tanben, d'abòrd que es cupressus sempervirens, valent a dire lo ciprès totjorn verd, e donc i a li dos simbolicas que van cotria toti dos. Ai vist li tèrras faturadas saunar li meissons promierencas. Ai vist l'araire e lo boier tancar rede jalat sus lis agavons de la nuech, e lis aucèus palaficar i raras di crestens coma de vabres. Ai vist li tivalas niflant li solèus mòrts, li grans esparpalhats coma de balas e lo dòu sorne di ciprès marmotejant si vièlhs de profundis. Aquí son vièlhs, mas non, aquí 200 ans de ciprès. La Provença se vei pas sensa ciprès. Se n'i auriá pas de ciprès, ben, serà pas la Provença. E podètz venir visitar aqueste pichòt jardin tren, aicí a Sant Didier dins la Vauclusa, siam pròchi Pèrnas-lei-Fònts e Carpentràs. Fau saupre que i a mai d'un quinzenau de trins que virolhejan sus les 650 mètres dau pichòt camin de fèrre. E aicí, ben, per Inès, que baileja aqueste espaci, es mai de 3 oras cada jorn per talhar lis auciprès, per rebrondar li pichons oliviers o li pichòti farigolas per aguer aqueste bèu polit jardin. D'animacion, ne vos prepausam, de segur, fau anar veire lo festenau dau Martegue que comença dau 22 au 29 de julhet, la grand fèsta sus lo canau Sant Sebastian e un molon d'autri animacions. Podètz tanben anar escotar lo grop Còr de Lutz e podètz tanben relegir lo libre qui se ditz Riverains dau sec e de l'umid, escrit per Joe Moretti, que parla d'un país pròchi aquí, monte i a leis aigas, son li pescaires, li lents, que saludam. Acabam en musica emé Còr de Lutz. Bòna dimenchada. Vers lo portau s'enlace, vers lo portau s'enlace. Es a Ansouis, dins la Vauclusa, just avant lo concèrt, qu'avèm rescontrat li cantaires de Còr de Lutz. Lo grop de polifonia presenta son tot novèu disc de cançons de Novè, enregistrat aicí a la glèisa Sant Martin. Lo disc se ditz Liatiren de Novè. Es un jòc de mots emé Novè e Liatiren de Novèu. Dins nòsti cançons, i a lo biais de dire un pauc l'actualitat de vuei. Dins l'encastre de concèrt, Didier pòu pas s'empachar de blagar de lòng, justament, sus aqueu messatge, per faire lo liam entre la lenga e tanben les cançons. Se ieu parli coma aquò entre li cançons, es perque li cançons que cantam tradicionalas son un pauc vièlhas rapòrt a nòsta epòca. Mai pasmens, i a totjorn quauquarren dedins que nos parla encara. E es aquò que vòli dire ai gents que nos venon escotar, que aqueli cançons li pòdon tocar au còr e tanben dins la tèsta. E i a de causas que nos parlon dau monde ancian, mai que nos parlon dau monde de uei, amé toti li problèmas qu'avèm uei. Mesfisatz-vos dau marital, passarètz luènh dau blau, ti blau, ti blau, ti blau, qu'es fòrça fèr l'animalàs, cerclatz la crutz o la galina, la possinièra se devina, cau prendre quauque coleton que fa langa a l'enfanton. Li Tres Reis es un tèxte mieu. Perqué ai fach un tèxte coma aquò? Alòrs, de qué parla lo tèxte? Parla de la nuech dau 6 de janvier e de la posicion dis estèlas dins lo cèu. Quand regardam lis ensenhas, sas que lis ensenhas en provençau an de noms ben particuliers que s'endevenon ben amé la cultura provençala, mai que mai dau campèstre. E donc es un viatge au travèrs de tot aquelis ensenhas. Li reis travèrson tot lo cèu, tot lo long de la nuech. Fau prene lo casque e pausar lo casque sus lis aurelhas per aguer un son que ieu m'a susprés quand l'ai ausit per lo premier còp e chanja tot. Retrobam quasi la sensacion dau concèrt, alòrs pas la sensacion dau public, la sensacion nòstra, perque quand siam toti li cinc envirotats coma aquò, amolonats coma aquò, au moment que lo son es bandit, que i a un son poderós, perque dins li cançons i a de moments que van plan plan, puèi i a de moments que van d'un biais mai poderós, e justament quand i a d'aqueli moments, i a de vibracions entre nautres e es tot lo còr que fernís, e es aquí que ven l'emocion.